Pulaarpugut aallakaatitassiat arfiniliusut naggataavat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Aasiammiu Niels Nielsen pulaartoraarput. Niels inganeq nuannarisarigamiuk ukiut 30 sinnerlugit nalliuttorsiortuni ingasuusarsimavoq. Isiginnaarluarisi. Aasiammiuuvunga, Aasianni inunngornikuuvunga 1965-imi. Angajoqqaaluni Louisekkut Kiitsiukkut Nielsenit. Anaananni annerusumik pinngorpugut. Taavalu anaanaga ilinniarfigerujussuarnikuullugu Iggeimut nerisassiornermut. Atuarfimmi aniarnikuunermut syvende klasse naaginnarlugu aninikuugama. Taavalu inuusuttunngoriartorninni inganerup tungaatigut anaananni pissarsiaqangaatsiarnikuullunga. Qujanartumik ilinniarfigisimaqaarassuugut annertuumik taannannguaq. Anaanaga uattulli atuarfimmi anisimavoq. Taavalu annerusumik Iggeini aamma ikiortaasarluni. Tassa sapaatikkunnilu ullorsiornikkullu tamatigut ernuttani suniarpata qeqarniarpata nerisassiortuujuaannarpoq. Malinnaaffigisarlugu aamma. Qujanartumik qeqariartorninni kaageraliorneq soqutigigakkumi aamma anaanaga apersortarlugu tamakku suliassat aallartittarsimavakka. Taavalu ajunngitsutut naammassigaangakkit nersualaarneqartarlunga uanni qanoq tasaartutut taama. Ukiut 30 sinnerpakka taamatut piumaffigineqartarnikkut ingasutut atorneqartarnera. Ullumikkut suliarusimasara Fiskelavnkaaginnguaq inunnut annertugassaagittut sisamanut. Suliarusimagakkit takutikkusullugu annertunngikkaluartumik suliaaniarlugit. Aamma isumassarsiassammata ullorsiortunut. Una qaleraliminnguaq annertunngitsoq. Taavalu raajat annertunngitsut akulerukkusussimavakka tassunga qaleralimmut. Qaleralik uussimavara sequtsereerlugu annertunngitsunillu akueruussimallugu akuukkit. Hvidkåli. Salaatinnguaq una aamma atorusussimavara. Annertunngikkaluartut akussakka sikusartumiilluni akussat ajornarsilluinnartaramik. Taakku aalisagannguit aalateqqaarlugit, aalatilaariarlugit. Aamma ullorsiortunut naleqquttuusarmata atorsinnaallugit. Nammineq aamma dressingi sanasinnaagaluarlugu piareerikkamik pisisimavugut. Taanna atorusussimavara dressinginnguaq. Saaneeqqaarlugu qaleralinnguaq suliarisimavara. Pisariaqarsuutiginnagunarinermi Saaniissallugu. Taaliupput tunniussinnaasut inoqammut tamakku annertunngikkaluartut suliat. Qujanartumik mamarisarmassuk. Mamartumik inerneqartarami. Siuleqqap nerpitassaa piareerakku ukununnga qaqortuliartassaanut suliariniarpara. Suliat tamakku suliarisarlugit nuannertartorujuugami inoqatiminut tunniutissallugit. Tassa aamma ataasiakkaarneqarsinnaagaluarput. Uangali taakku katiterlugit aamma nuannersuugami. Immaqa kipparinninngorlutik pinnersarlugit qulaatigut nuannertorujuusarami. Iluarisamik aaqqissuullugit taaliusarami ila. Qalleqqikkusuppakka taakkuninnga qaqortuliartassaannik. Nammineq qaqortuliartassai neqittarlugit ammalortunngorlugit nuannersorujummik aamma suliarisarpakka. Uku tiguinnariannguit atorusussimavakka sillimassimannginnama tamakkuninnga immaqa neqittaanissannut. Aallaqqaataani suliaralugit taaliusaramik. Tullinnguuppoq mayonnaise qaavanut atugassanngorlugu. Pinnersarnissaanut soorlu lagkage atortarpaat, lagkageluaratta ullorsiornermi kagit qaqortuusariartaramik, kagisunaluunniit sukkumut atugassaq qaqortuusariartaramik. Siartiterpara pinnersarnissaanut qaavanut atorusuttarakku taanna tamakkununnga. Tullinnguuppara qaava pinnersalaarnissaa oqarnittut annertugissaanngitsumik pinnersaatissaarpunga. Agurki, kapisillit pujukkat, citroni, raajallu, kaviarillu. Annertugissaanngitsoq pisiniarfikkunni pisiarisinnaasagut annertuallaanngikkaluaqisut atorniarsaralugit una naammassiartussavara. Uku pujugannguit kapisillit ruusatut iluseqarpallaanngikkaluaqisut taamatut ilusersorsimavakka. Taavalu annikitsunnguanik qaatigut kaviarinnguanik pinnersaateqalaarpillugit. Kaviarit mamakutaalluinnartorujuupput tamakkununnga aalisakkanut atussallugit. Aamma naleqquttussiaamik tamakkununnga suliaralugit taaliusaramik. Taava aamma annertunngitsunnguit raajat atorusussimavakka qaavanut pinnersaatit atorusunnaartaramik. Aamma marluinnartuugami aalisakkanut suliaralugit taaliusarput, mamartuupput. Akussarpassuupput nunatsinni ulluni makkunani aalisakkanut atorsinnaasut amerlaqaat nuannersunngorlugit aamma tunniussinnaasarmata. Tulluartuugami aamma citronit aalisakkanut atussallugit. Pinnersaatissatut Akornikuuakka citronit. Citronit taava piareerput agurkit. Qalipaasersulaarlugit. Taakku siuleqqaanni kikkaluaqisut aamma. Annertoorujussuit isikkoqalertaramik pinnersalaarlugit allanngortiterilaarluni. Nuannersunngortarpoq tamarmik. Mayonnaise annikitsunnguamik agurkimut avataanut atorlugu pinnersaatitut. Agurkimik atuillaarnissaq eqqarsaatiginermut, kipungatilaarlugu agurki imatut sanimut siumuinnaq aggornagit takininngulaarlugu aggortarpakka atuivallaarnissaq agurkimik. Siumuinnaq aggorlugu annertunerusoq mikinerallu atorsinnaasarami. Taavalu naammattussianngorlugu saneraanut atorusunnaarnerusarami. Atorluaaniaraanni taamatut inerneersortariaqarput. Suliarlu ajunngitsumik naammassiniaraanni. Annertugissaanngikkaluarpoq suliaq, kisianni nuannersunngorlugu soorlu aajuna sassaalliutissatut siuleqqatut piareerpoq. Mamartuuvoq, neriuminartuuvoq, takanna siuleq piareerpoq, takanna annertugissaanngikkaluartoq. Kusanartunngorluni piareersinnaanani qujanartumik. Qeqertut nalaanni katitsissiortuarpata kuisittoortuarpat piumaffigineqartarpunga taava suliassaq aallartittarpoq taamaalilluni. Iseqqaarneq, alakkaaqqaarneq, suut atortut amigaataanersut tamakku qulakkeeqqaarlugit siumut pilersaarusiortarpugut. Taavalu aperineqartarlunga ikiorteqassuuvoq, uanga ikiorteqarneq nuannarineq ajugaakku. Qanorluunniit inuit 140 iggakkaangassaq qutaaneq ajorpoq. Suliaq naammassisarpoq akornuteqanngitsumik. Taava misigisimasarpunga angusagaq ajorneq ajortoq tassani. Pikkunartortaqalaartaraluaqisoq. Suliassat tamakku assigiinngitsorpassuit igaat. Soorunami aallaqqaataani pissanganartuusarpoq suliassat suunersut, suut neqit, suut siuleqqat, suut kinguleqqat. Qujanartumillu ajunngitsumik tamaat naammassisinnaasarlugit tamakku tamaasa. Siumut aaqqissuereertarpugut tamaasa qanoq isikkoqassasut, qanoq annertutigisut neqit atussallugit, akussat qanoq annertutigisut. Massakkut oqarsinnaavunga pikkoriffigilaarnikuuakka tamakku inuppassuarnut neqit naatsorsorsinnaallugit, akussat naatsorsorsinnaallugit, naammapput sinneqarput tassa uani tamakku aaqqissutit qujanartorujussuusarput ajunngitsumik siumut pilersaarutigeriarlugit. Siuleraassappata aalisagaq aqaguani suliareersinnarlugu akueriannanngortarpara majuarnissannut. Isereersimassuunga neqit piareersimasut nammineq saaniigaassappata saaneerlugit ikkussuuttarpakka, naatsiiaassinngitsuutit ikkussuuttarpakka. Ina annertuumik atorneq ajorpara. Immaqa skålimut ataaseq nalinginnaasut naatsiiat assigiinngitsuutit ikkussuuttarakkit, ilaanni sisamat tallimat assigiinngitsut naatsiiat. neqimmut akussat. Taakku sapinngisaq tamaat suliarusuttarakkit. Tuttuliorniarpunga Ornikkut siallugu. Allanartaanngunanngikkaluarpoq. Allatut ilaartumik sianniarlugu. Qajuusami qallerlugu. Imunikuuara ujalussiamik. Saaneeriarlugu. Saaneeriarlugu imuara. Immaqa oqarsinnaavara tutoreerulissutaai. Taamatut immaqa inerneqaruni ajussanngilaq. Soorunami tarattut qasilittullu atugassaammata atorusuppakka. Tarattut mikinerit atorlugit ilorianartinnerusarakkit. Taava nunatta pissaatitaa panertunnguit tupaarnat aamma atorlugit mamaqusiullugit tipigittuummata tupaarnannguit atoriarlugit qasilittut aamma atorlugit. Annertunngitsunnguamik iminnguamik qajulerusuppara. Taavalu qajuusannguaq una naqittarsimavara tuttumut atorusullugu. Una qajuusaq akoqanngilaq. Imiinnaq atorsimavara tassunga. Tuttoqalassooq qavani panernersaqarani issini paaralugu. Qalakkasuassooq tuttup panerani isseqarluarluni akussani imareerpaat tamaasa iminnguamillu ilaqqittarpara. Qalippat una piiaannarianngussooq qajuusartaa. Qalannaaq tamarmi ersittarpoq. Qajuusaq una tamarmi kajortikkaangat. Nalunarneq ajorpoq. Qalattoq. Tassalu piareerpoq aajuna ikkutinnarinngorluni Ornimut. 200-mik ikkutissavara halvanden tiimiluullugu. Qeqqata nalaani ilillugu. Akussai tullinnguuppakka. Suppiortilersimavara flødekartoffelit, suppiortit naqqaliullugit. Aamma mamaqartilaarusukkakkit flødekartoffelit aamma allanngulaarlugit mamartunnguuttarmata. Tassa inunnut sisamanut naammapput sinneqassappulluunniimmi. Allatigut aamma akuukuttoorsinnaapput. Taratserikka naatsiiartussai tuttup. Miseqqarnianngikkunik tuttu qajuani miseqqarnianngikkukku. Fløde anginaartariaqarpoq naatsiianut. Aamma miserartaatut atorneqarsinnaammat fløde. Uku nunatta pissaatitai qavatigut mamaqusilaarniarlugit aamma nakkalataarpakka qalipaatai allanngulaarlugit. Tuttumut allinngorlugit ikkutissuakka. Taakku siulliullutik qalattariaqassapput. Taanna en time sisama usipput tuttua naatsiiartassai. Tuttulu ooqatigissapput. Tassa taakku neqit piareerput. Tuttumut naleqquttuugami pøneri siallugit baconimut imusarpakka. Pønerit qerisuusariaqarput, suliariuminarnerusarami qerisuullutik. Tassa tuttumut grøntsagsat taakku siulliit. Tuttup akussai. Aappaattut kuuloorujunngikkut ukua qerisut. Sukkumuuttaraluarpakka, sukkumuussapput. Sukkuinnarmuuttaraluarakkit misilittarlugit ilikkarsimavakka imeq annikitsoq atorlugu friskiunermi qalattartut. Ukulu punnermuussapput, siassapput. Annertunngitsoq imeq grøntsagsatut aappaattut atussuakka sukkullu akugalugu. Siallugillu ukulu punniinnarmuullugit pønerit sinneri aamma punniinnarmik akoqarlutik taakku qalassapput. Siullermik pønerit punnitassaa tuttup grøntsagsai pønerit Nalinginnaasut makkarina atorneq ajugaakku. Makkarina nalinginnaasoq allanngortitsineq ajorami nerisassanut allanut sunniineq ajorami. Mamassuussaanut allanngortitsineq ajormat. Una punninnguaq mammamut allanngortitsisarami aamma taaliulluni. Taava pønerinnguit punnermut tassunga uussuakka imeq qalartilaariarlugu annertunngitsoq. Grøntsagit saataappai aamma annertunngitsumik sioraasaatorlugit. Rødkåli atorusunneq ajorpakka tuttukkunnut, allanut siatakkunnut. Assigulertaramik uku sukkulerlugit, annikitsumik imilerlugit qalaarterusaaginnarlugit. Aamma friskiunerusaammik qalallugit sukkulilaarlugit imililaarlugit. Uku kuinialerpakka sukkumut imermullu. Qalassapput sivisunngitsumik. Uku aamma pønerinnguit taava nippusimareeramik baconiisa paarigamikkit kaajallatsillattaaginnarlugit qalassapput. Tassa akussaa mamartut, tuttumut tulluartut, qalallutik piareerput. Nerisussat mamarsarluni neriumaarpoq, qujanassaqaaq. Taaliupput aamma annertunngikkaluartumik takutitsiarnissaa qujagivara. Nuannaaralugu. Ullorsiortunut aamma tunniussagaalluarsinnaapput værsgoortaallutik. Qanortoq unnuk nerilluarisi mamartumik akugissaartumik annikikkaluartumik. Tassa sapinngisamik kusanartuusariaqarami aamma tunniussat naammassiniakkat imaannaaniarput ilaanni pikkunartorsiulaartarpunga soorunami. Akussat tamakku illoqarfiit amigaateqalillaaraangat suli erloqinarnerusarami ujaasinersuaq akussat sunaana nutaaliariniariga, sunaana tulluuttoq, suna tamarmi qujanartumik aaqqissaartutut pissuseqartarmat naammassisartukassaapput qujanartumik. Assut eqqarsaatigalugu uannut tupigusuutigisarpunga. Taama amerlatigisut inuppassuit sullinnikooqqaakka. Uanni aamma tupinnarlugu angusat nuannertuusarpoq. Tassa anaanaga ajunngitsorsuarmik taassuma qujanartumik ilinniartilluarsimavaat suna tamaat tassami. Kinguleqqiorneq, iganeq, qallersuutissat assigiinngitsut suliarineqarneri tamaasa taakkuupput ajunngitsumik siunnersorsimavaat. Tassuuna qujanartorujummik tunniussaa angusaa ajunngeqqaaq angusara. Uanni nuannersuuvoq. Anaanama taamani qimatsigisimammaga suliassanut. Pulaarpugut aallakaatitassiat arfiniliusut naggataat tamaanga naavoq, qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisilu.